Naretanye. Hey, where? Re ke tsugare. Ntate Mathula. Ntate Mathula. Hi. Eh. Wa ga pela nthena e tsona mo. Eh, la mo go dikotoka bana. Oh. O mo etse ke tsamene dipuong tsohle tsa hae. Hai ntate, hai. Eh ya ntate re di shebe he. Ai, eh ya ntate. Moruti Masojana o itse e fang kgedi e pholosa sefebe sena se nga se khutla sentse se phela ba o thogele bua modi. Eh yanda jale ore la ka ba etsang o tswa go hana utlwa tsena ka baka la sebe se o bupeditse o hana wa moela Jesu ka baka la sebe se o tshireleditse ye mongwe na mametse a nkile khotho jale ha nana go lahla a utlwa fang khedi a utlwa ga khona be se la sa khotho se ke be ka lahla khotho ena ke tlo hale le nga uta to fa ditaba tsa monna wa quthing yo ditaba tsa di kileng tsa hlalla mona ka selemo se ke seng ke selebetse a re tlile bana mona wa mo hopola ba tsetetse ho ntse a ntsa go batla borui le go batho ba ile mba go iba retla eh ke mamu editse gore ba go i go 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 retle eh nta tla ka e batho ba sitisa ditshangana ba ka go dimalla ya ho yena a lo go bolella gona o utlile ka mang e bona e tsisa mang Basotho ba fumantshwang ditshebeletso tsa bophelo setsing sa Lekgopo Mafikeng ba se ba ka se fumantshwe ditshebeletso jwale tabana e ka qadile ka la bobedi e fihletse ka la boraro lena Mafikeng mo ke re ka bona la batho ba le dingaka le baoki bana na motho a ka yo anga ana tjanga Mafikeng ke tlo khutla ntse ke le tje ngamba ka banda top sirikane Chaba sa mapuja tshaka se tshwere motho ya tshwatlang difenstere mahabatho jwale sepolesa se re motho eno wa hlanya le ba ga motšhini wa no bona batho ba hlanyang le sio ke se re ka ba isa mapoleseng a maputse ska ba ntshisa wa jwale mapolesa a maputse ba hala a khona go bonella a fihla ka hara
fela ke utlwa ke sa gole na mapolesa ka motho wa hlanya ka nnete ya bao jalo ba tleile o mo bona ke gore fela batle batho botlhe ba belelwang gore ba na le bothata ba tlhogo ba sa ba ikisetswa sepoleseng sa Maputje fela ngaka eno e tla re bolelela gona ba hlanya ka pajeng re tla buisana ntate le beng ba dikgomo tse neng di tshwereng ba di ba matsho ba re sepolesa o mapolesa a di kgannile metebong bukane ngana go kena matshwao kapa dinaka lenane la diphoofolo qalong mane ya bukana gona batho ba nang le diphoofolo o ngwala lebitso la hao le matshwao a gago jwale ebe ha o ya pele se le lenane fela tsa fokotseha tsa eketse tsa mafisa a bona ke kwate bohlale ya ntate o so jwale abuti tshitsanyane jwale ke ena go rekisetsa abuti rampa le a qata a di shwelletse sekete mona le ntse ba lla a re sebetse ntate makomakoma ala ba di hana ba ga setsa batho ha se bommatswana fela ntse di nyanya ditaba tsa mofuta wa femelese re ke ka mane ka mafiteng re qala ka teng a be le motla Africa FM ga o le tjena ha ke tswele mona fela ke khutle ba be le motla Africa FM mane ngwana go se rentse kana la gaitsedi ya gona yo le gakwela ditaba le nang le mabitso a yona e le ile ditshebeletsong tsa bophelo ka mane ka lekgopo mafeteng haitsedi na le qedile le thusitse kapa ho hang o la le komela o le komela a le ntseng jang ya ba gore o re kena senyana skata o ne le makomakoma ka mo Afrika teng o itseng ke motho a sengala moholo ka pontsha le tlase dilemong ke motho a sengala moholo ka pontsha tlase dilemong wow hela manne he re bolella bona ka ile a hla kae ha le tla qetella le tlile phutsatsong
Ee. O bele yena o batla ga ikalafe a ba lo wa bala e be go lona le nna e nngwe mafeteng mo o sebetsa le mo tleliniking eo ya le COP. O mpolellang jwale mme na tleliniki eo ya le COP e na le bookamedi? Jalo go tlabile motho ka motsi o ya ba moriana ntse o qhalanela fatshe o qhalanela fatshe o bane motsi o fetile letlalo kapa bana e tsala bana maikutlo a lona ke a feng ka tabele tsa letseng fela fumane tshebeletso tse bodutu jwale o utlwile jwang ho yena o tsaya lesaekele o tlo felelwa ke mosebetsi mo o utlwile jwang gore o swantse o bua phitsala tsone go lokile ga itsedi ga re tshepe gore ba ikarabellang ba ntse ba utlwa bosebeletsi bono bo lometsang pepi he o bua ngwana jwane eya hle ha fole he danke le ka reng ka putsala tso he ha re katela ee ga le wa ga itsedi yona moamedi ba le ditaba tsa mofuta o fentseng wa kula yena wa ikalafa tlo re tlo utlwa mooki gore na go thata bone bo le kae wa mati a butsi kwana ga o ka rata gore letho le ka la bophelo le ntse le utlwa ke gana go etsagala bjang ka lekgopo se tlabe se le letsa le batla eno o tla le kopanya le ba bang le ye mono le lo etsa show khui wa balloi ga ke ntho empe ya khuiletswa e tshwara ka mathe ha e ba e fela e hlile go le jalo re ke tswa le mona fela ka ya lebelo ke fetele ntlheng ya nngwe ba be le motla wa Maafrika a fema maleng gona go na le sehwai se seng sa Madiba Matsho se neng se lla ka sepolesa sa kapa se lla ka sepolesa sa le yo ho jalo ntate le lla ka sa le yo o etsa tse bang go le ke qetelle le lla ka sepolesa sa le yo o ba gana dikgomo fela ba ditaba tsa di bua le bone ba gana dikgomo fela kapa le diphoofolo tse ding o ntate
ya ba so ka ne ke ga ziwa ka tsamaya le bona tsewa go tsa bonta se ka ba go itsa wa nka diphoofolo se ka re isa maponeseng a bo bona gona le sekete mo gona se se maponesa a teng ka palama ka mana ka masu ya se go hana ka masu ka mo ka le go mo tsena a se ba di khanna fela ka nnete ba ga tsa ba ka tariwa pele ka tariwa maponeseng ko ga ba le puisano le lona ho hang ibile taba fela ba di khanna ya ba di sana ba tla le gwetsa ya ka nnete nta jwale a le sele le maponeseng wa etsa la ba a se ga le maponeseng ma nna ke se ga ke ma ba ne ya ga ke tla go kela fa go sa se se ne ga ke sa go hola ho mo ke dio se go se na le twa pa ite ga sai se go ma da di phofolo ha di sai se go ma da di phofolo ai se ri ya le le mana mana ya ga u ale ba hana ga so na wa ga ari sa so ele mana mana dina ba ga lo go le so ba itse ba le qosa ka tsona ka poketa ga fela ba di abale lo kolle le tsona ha le a tshaya keng lona ha le a di tshaya keng o le tshwaela moreneng o na le ba boleletse ya ba ba ntse ba gana go le jwang a na le tshebedisano mo mapolesa ka pana la ga shia fela ke a utlwa ebile wa ba tshaba ba ja re ye mekotokoto he bana o se golo go thefe ba di gana di ntse di tlotsa jwang o bana ba kaletse ya ba bele la fumana koloi kapa koloi le la fumana kapa e ke sa ntse tsamaya ka maoto fela yo di kopane fela mo bonyane ke dingwaga tse kae di ntse le ganna diphoofolo tseo tsa rona jela di gutla ba sa le feletsa na o na le tsa bošodi tse fumanegileng ntle le tseo tse sa tshwabuang o no thwe ngole go kae ya ba e salla yona nthweno jale ba itse letlele eneng maikutlo a ke a feng ditabeng tse mookamedi o na le kae moo o itseng yena ga le fitlha banna
ke ditaba tse bodutua ka mana Ah, hey. fela bona re na le mekgosi ga bae ka meso e leng gore ga ba tshabe ntho e na bona go ya go seng etlile ke boiketiso he he utlwang mane o e ba teng ga bana le thasa ana diphepi he mohlomong ba ikarabellang ba mametse re tla utlwa gona ebe ba tla reng ka bosebeletsi boo jale gore mo metebong a ke re di kabe di shebetse teng ya ba tse senang bothata di setse go tsamaya tse nang le bothata phepi he sehwai hala mokgetho a lona ke mang na le se le mo boleletse ntate hlwae ai wa babela phitsa la tsotla utlwa e le le ntate wa ka ba bele Motlama Africa FM re ke tswele mona he re tla kopana ka morago ga ya botshelela re tla kopana ka morago ga ya botshelela ke tswele mona fela ka pele ka botlhako re tla go kopana ka nka ba bele Motlama Africa FM male kwana ke sentse bele ka mane ka Maputse ha Chaka mme ela ba ngwana ba mme se le ntate go tswa tlwe ha mang go tswa tlwe go etsagala kwa la itebela a reng oho ba tla ga fokotse ena ba tswela bohlanya ba hae kae ka pala ba botsa e sharp yanda yanda mapolesa a le a hlokomedisa itseng ke la ba le tsile gore fela ba motshware ba mpe ba mo ise mohlong
bjale a tlolo ya molao e le ka nang la etsa bana ga ba e thibele pele e tswa e etsagala mapolesa a tla boditsa ko tirong ngaka ke yone e ka netefatsa gore motho o a tanya a ka nea ba ka tsela lefeka ee jale ga re tlhoo ka tete ditiro tiana basea o ntse a ka detse kopanang le batho ba abo ba iteletseleng ba bitse motho mo kgong na jale keteletse le kopanele ba gagabo ba gabo kopanele bona ba ka kgalletse matsogo ka yona tsela yona eng tsamaile letšatšing ngata gagolo ke founile ke le moana tsela teng a bo bofaoitibare bo ngwana bonne wa gae le yena ka nnete wa bonnete makata e le wa tsere ka motseng a ba bolela gore nna ke na maaka a makalo ka motsena gobane motsena ke ngwana wa usi wa ka jale a ko ding ka mane ka fameng ya gae ka gontatwana nna ke ngwaneso ka gore ke ngwana bongwaneso wane a boe ka fameng ya gae sele motseng nno le gona nanta se bothata ma fela ka tsebo ya lona ke yona la bothata ba tlhogo mothong modena ga ana bothata ba tlhogo ka tsebo ya gona empa tšhabagalo ya gae o tsebagala jwang jale re ne re lakatsa gore ka gore o tsebagala jwang ngaka e kenetse fatshe ee e fela go le jwang yone go kopa thuso poliseng maponisa a mpa etse gore motho enwana o tlhake gore o thetse gantle mmeleng lekelellong kapo ga a thera lekelellong e tsela lantatsi fela la ka la molla tsisa tlhwana mokgwa ba tabeng ya gore bjale o tshwatlile lelapa le o baneng a kgethe lona fela oh o tšwatlile difestere tse kae ga ge qetela ntate maikutlo ao ke a feng godima ditaba tse a sa tsamaya le boipiletso ba gago maikutlo a ka a tsamaya le boipiletso ntate wa ka e ne le gore go filetso gobane ntho ena e tsantse ngwana e re a bona gore ga e kotsi ka tseneng la entse ngwana fela e kotsi le malapeng ana ga gone o ka etsela ga kopane le ngwane monyenyane tseleng mme a etse a mo etse kotsi e le go ka nako nngwe mogolo e mongwe a bata mo etsa kotsi eo ga e be o ka ba le mapolesa a mogamela a kwa mogamela e le ona wa saelelang bokudi ba kelello e boleteng oketsa o sa entse diperiod rona pele bagadi ba motse e peteletse re tsile taolo re re molapisana kana la mokgwabane tlwana bophelo ee ya ntate ai go lokile mogolo wa ka a re tshepego ya le ngwana se lebile taba ena ba le ka la bophelo ka sepetlele sa mohlomi kapa mapolesa a magolo a ntse a mametse bjala tla ke a thusetse go lokile ntate na le teanya tlole ka tse a thaba here ge qatela ke qala utlwa ga goga e ka ba ngata ga kana a e sa le ke tswa motho giriki hiri e tlana le teanya le ka tse a thaba ba le motla maAfrika fela ke nkenda le teanya mo la teanya a le mapolesa a maputsa tsa motho a hlanyang ha ba ke nnete tabase e se lo go fela ba mpe ba thusetse na heng mona wana le go se o thwa ona eng e hlatlo ba mahla ke bona ba itseng wa hlanya ha le bone mono ko ga ke so kuta wena ya ba khalla le tsetlo tsa ke tlamelela masegu le
Ya di khalamela go tšea butle ai o tlile le ena ya ka tšea taba lethathamo la batho ba lokolotseng sekoto a ke ratang ka tšho ebile le ngau katse we katse ya thaba e ke moshebe ka mwana o ka se ka tayo la thunyana motho a ne tsele le se re tlisane tsele ha sa gona re tshule ke le khotla le mophata la ditseng e le se re tli ana e ka ka tsa thaba mo ka di phone a tšhe a ke mo etsetsa molaetsa wa marangrang o etsa ditepo tse pedi ke be o ka jang kapa wa palame sethuthuthu ke motho le sethuthuthu eno moamedi jale hai motho le sethuthuthu moamedi motho eno jale se tla kebe o gwetseha le karapa ke le bona lo etsa manganga ke re ke le karapa ntho eno le kalla e be o ke helmet e gale ka tsa thana da le tanye o le karapa ke helmet motho ha tsebe ntho eno ya go tse ke ntho e kallang kwa ko ga bolla ka kalla ka lona bo fimbela mgosi o le kane ka tsa taba ka le dinelo sena se tsamaile kwa amen thapelana ke eng ka le ba ge e kala go kae ka ditšhankane ee ya ntate ai wa utlwala ka tsa thaba ee ha re ye he utlwa gona kala o ne ke le kgotlella le re kala go lefeng ha re yenda no kala we tsa ee e sa tla ke be taba dingata ha ba la fufule ha re ye go
Ditaba tse ba tla go tsa monnena a nne a ile a di etsa le mosadi wa hae ya ileng a timella mapoleseng a godimono a ere ka fitlhela a tshwere sepoleseng mo wa timela ya ba serese go itimetse mono a dipotsong fela sona se ba se di sa mo bolaya mokudi wa o ile a lokela yone a ka tobane le koso na a le mo ntate mme ga ona gore mona ye o ile a bolaya bana bane ka setlhotseng ho ka tsatha na le teanye motho a ke ba timella dipotsong e bo go tswela pele ka e mong ge sa utlwa bona yane ba neng ba ntse ba mo botsa ba kae bona na di batla ge batleng eo eno ya mosadi a feletseng mapoleseng gobane ka nnete toka ga e phethwa wa tlameya go shwe motho ke tla ba taba e mpe bao e mongwe wa bona dikopo tsena a ileng a fumama ba sena itlhogo ba seule megoe le tio ba sena ditebe go le tio mala motlego go le tio wa bona ntate ba bile ba gontse boko jale tlhaloganyele go monema o na ile a fumana boeletsi kapo o na ile a fumana boeletsi ba tse pameng se ileng tsa re ga ka etsa jalo kona fela ba mogoi wa gore a be le ikoraitse ngata jale a boele a be le diphoofolo tse ngata a be le dikgwebo tse ngata mme ka ba he ke mogoi ya ga lefatshe ena ka fela a bolae bana bane mme re bua tsena le monna ena a fumana a le molato a le legota le toronkong mane ka letsetse a ile a isa toronkong jo Atlanta mo ka ile bona ba ileng batla mo ya ka lekotseng mono ntate ka eno seapamere se kae seapamere a se yo mona go hanta monena o mo mpela re di a tsene ka lekotseng ka moo di motho o nagana ba jale ya ba he babana o bile mongwe wa bona o na beile o na etsetse ka ntlong ya bone ka bone a ile a sekeletse letlho ya toniki tlho ya toniki e ne le meriana ya Sesotho ha mobuye mongwe yena a nne a seketse jale a ile tlho ena ya hae e be e siloko e be o ma mpa ya hae mona ntate kile gore ditaba tse mo di jale go teng ka jembe phale ntate tao mo moneo a sa tswa ka ta boemo a na le dilemo di masome a mabedi le gago ga ke re se ba ka di etsahala ntate moabodi mosimakaga o ile a re nyewe ena e mo potsa nyewe ya e mong mosadi wa ntate Tshepo-Tshola Tshepo-Tshola le nna ka ona ile a bolawa ka sefogo ka gore a bete ga qeta go dipelo wa bolawa a bolawa ke monna wa dihanyatsa e motho ya ileng monna eno ka maoga a bolae mosadi yo onete Tshola ya ba bole o ile a nanagela mosadi e mongwe itshukudi maseng moo a re lo kita mosola ka mata di a se gore a hapela mpa ya rona e monna eno mme wa se gore go dira ga jwale tsena o ntse a tota mapolesa ileng a fetisa nyewe eno gobane motho eno o ne a sa bona ke mang kapa mang o ile a ola ke ngwananyana eno a ileng a nka lampa ya gae ya mapolesa a ka tshwantsha motho ya karedi eno ya ba motho eno fumana a le kae-kae hotele motho a botle mono mme o ile a tshwarwa a koswa a ba a fumana a ena e thepa ya mofu yena matsono a e mono ya ba motho eno a fola lesi kore na jale ena na le ena ke tla ukwa a fola lesi one ka fola eno kapa kopo eno maosudi a buang ka ona o e hatelle sere ya ditlenyewe tse ba reng e di hopola ka fola kore di ile tsala mo motho a ileng a etsa difono ba le tio ya ba gore ga a na le tio ena fela mokudi wa eno gore bana ba gae ba ne ba le tio motseng mono ba le magalekuti ena ileng ba e tlolla mo a neng a etetse teng ntate e leng taba ya bona le reng a lete ga se nnete gore e le gore ga sena a rintseng bana ba no ka sekgo seno empa jale a ile a ba le monyetla gore a ba e tlolle moo ba nneng ba etetse teng le qetellong ke ntse hana le qetellong ke ntse hana ntate mme jale ha se a bona a le mabitsena ile o tla sa ile ntate ga a sana monyetla wa o be mosadi wa a ile a makatsa batho motseng mono a tsetse aporo sa bapostola ya ba bona ntse a dira motseng mono di baaitane ebile a ba mo bona fela e ba o sa ba qala ba waka ile ntse ile ntse a belaetsa gore bana ga ba se ba bala teng lena go na le bana ba balang mona ga ba balilo ya ba ba etsa ba se kala mongwe morena a ba phata banna ba
moto wa ta bobenu ta ta kuma na wiye una ke ka enu e ku kwenu ta ye dinga bana bana ba hai ba madi ba ga ila alimu wa mu wa Vale bona sa utlwaela mogui bana na yo ne ka mu a ke le mo sa yena wa ka nsetšhaba heba ba le motheo hele ke ona tla ballwa dilemoneng hana botho o na le moya o sele ge bolelele ka tsea taba bona motho yo a le moshebile o phela ntle ka tlong ka moo le nga o butle o le kae ha ba le peletse kae akumama ana le setlopo ka koloing mane mogotlong mane setlopo seno e le setlopo se ileng sa netefatswa ke mapolesa le baotlhe ba ameyang mono e le ka maserata e mongwe wa lekgotla mono Afrika Borwa kapa presidenta ke a gopola taba gore a ise Afrika Borwa a lwara ba ditaba tseno mme o tla isa ka Afrika Borwa ka mane go a nyeleng ya pola ya maserata eno ka setlhogo ke maserata le la ka tsona go nya a gangwe dilo mabitso a o ka gopola go je mo dineo kapa je mo neo mamello mmate a tsamaye makutlwa a neng tate ka ileng a le ke mo dinaka a ile a gangwa a ba a bolawa ke moneno ha o tla ga batho ba tseno kwana Afrika Borwa ka mo go tsala maserata le gore a tsamaye go ntse a tlhapanyetsa sa go bua ntate tla mara di male di bo la bogo anda dota sila ibo ntate mapolesa a tsamaya ka ene ana di utlwa ka gore fiwa tse Scott o kae o ka ya buti Scott yala buti Scott o na ta tsa di sebetsa mona ke a bona indoda efa ekhanye yeah bye bye